Una see pikin make we take dey proud? Pikin wey mama go see like this, im go dey happy say, ah, na im born this pikin wey go dey give am joy. My people, una know say I first talk about say Daniella come participate with Davido. Hey, hey. Right now, pikin wey e get brain, Davido, im wife don come like am. E don like the good work well done wey Daniella do, because e no expect say Daniella go fit feature like this. She dey shocked when e see am say, ah, Daniella come dey perform. My correct, correct people, my kings and queen, una see this girl, una know say Daniella, ever since, Daniella na person wey get brain, na person wey get skills, na person wey get different, different things to do everything. Una know say as we be so now, especially our baby, our children wey just dey come up, we need to let it free them. We need to give them hand make dem do anything make dem wan do. Na I take love our beautiful Queen May. She dey always dey support her lovely daughter for anything wey e wan do, especially something wey dey good, because if una see our beautiful Queen May, una know say e settle down train e pikin. E no train e pikin for yeye. E no train pikin wey wan dey enter one place or the other. E send am say make im go school. From there, if e do anything make e feel like make e wan do for life. Ha, my correct, correct people, Daniella dey represent for everywhere wey e dey. Hey, she no dey carry last o. My people, I greet all of una according to the time una wan take see this video. Abeg, make una no forget to like, make una subscribe, make una dey follow. Una own no go spoil at all o. As una take dey follow this channel, e go better for una. My people, una don see Daniella, as Daniella take display. Imagine now, Daniella don dey rub hand with Davido. Hey, hey. I just dey happy for this my beautiful princess. E no easy. The Ada Ada one of Eze, the Ada Ada one of Yul Edochie and May Edochie. Hey, who say she no go excel pass, that person go go under feet. E feet na the person go go. Anybody wey wan come dey jealous the beautiful baby for wetin God wan dey bring come out for am, because she get skills, because she get a lot of things to deliver. No be person wey wan sit down come begin dey say olosho, dey find wetin e wan do. No, Daniella, e don already sit down look himself say, ah, I fit do this thing. In fact, I dey calling, I get calling for here. Na im make am just okay, make I choose this career. My people, no be say person go school, e no go fit dey do music, or e no fit enter any career wey e wan fit to enter. E fit do anything, especially when e get beautiful woman wey e dey support am. Una know say, una remember that time when Daniella come go open YouTube channel, e papa sef, Yul Edochie, e no support am at all. E no want make Daniella come begin dey see herself for everywhere. E come dey dey scared. Yeah, e think say Daniella go fit be like am lai lai o. Daniella go dey be like im mama, because na im mama footstep na im dey follow. Daniella no fit follow something wey e no dey right. No, e go really follow wetin im mama don train am put. The thing wey mama don tell am say na this is the right way to do, how to do am, and how this one not to do, na be wetin Daniella go follow. At the end of the day, Daniella open im YouTube channel and she begin dey operate am. Hi, this girl dey make everybody proud. In fact, e come be like say e come dey console im mama say, "Mommy, no matter wetin people don do to you, no matter Jezebel, how Jezebel don come take maltreat you for different ways," e don dey assure im mama say e stand for am, e dey there for am gidigba, say nothing go shele. Hey, I just dey happy, I dey overwhelmed for this thing, this step wey I dey see say our beautiful princess Ada Ada dey just dey do now. The Ada of May and Yul Edochie. Kai, you dey represent jare. Anybody wey wan come see, wan come dey look you, say, eh, na you na wan come come out. That person wey wan come plan for you, the person sef no go see road enter o. Na wetin me pray for this my beautiful princess, my correct, correct people, my kings and queen. Una see Daniella now. I know say beautiful Queen May go support am for anything wey she wan do, because na her life and na her career. And una know one thing say, especially when children don talk say e wan follow this way and parents no come support, they are, in fact, e come be like say you don destabilize them. But our beautiful Queen May no be like that o. Anything wey Daniella say e wan do, so far na thing wey dey right, She ready to support am. She ready to dey e back. Una see the way Daniela dey demonstrate now. E easy to come dey rub hand with Davido. Everybody wan, in fact, they wan even snap with Davido. You know, even is not supposed to know wetin I dey talk, because Davido him na legend already. He don make name for different places. Na award, he don get am for different places wey you go call am. In fact, and wetin me I come say happy, the beautiful, hey, Chioma wey God come stay bless Davido. He come love our beautiful Daniel. Hey, oh, he just dey admire say, ah, which kind young girl be this one wey e get this kind talent? Which kind young girl wey e fit do all, wey e fit participate like this, wey e fit shake everywhere? Na be our Daniel. So even Davido now and Chioma, Chioma don tell Davido say he support, he dey Daniela back, he dey there to support anything wey she wan do for her music career. Hey, when money, and una know say these people wey we dey talk so, una know say recently Davido just knack him wife correct, hey, birthday gift wey shake everywhere. Hey, no be small thing o. Una suppose na money dey get am. In fact, we no know wetin we wan take compare them. We just leave that matter first, because no be that matter bring us come here. Na our beautiful Daniel na im bring us come here, because she don dey excel already. She don dey prove to im mama say, "Mommy, no worry. If I dey there, mommy, anything, anyhow, come rain, come sun, mommy, I'm there for you." And he don still tell im mama say im dey there for his siblings. Oh my God, Ada, na really Ada you be. Na mama born you. You don dey represent. Everybody go know you all over the world. Yes, they no fit silence you at all. Neither your younger ones. The one wey they don do, e don reach. Enough is enough. Na so we talk am. Daniela, you are moving forward. I just dey happy, my people. Una no know how my mind dey be for here. So they see this beautiful princess say she don dey grow up and she don dey become wetin she say she wan become. Yes, what she like to do. Because na wetin you like to do, na you go do. Nobody fit stop you, my darling daughter. Wow, this one, e really dey impressive. And wetin I come still dey happy, how a lot of people come still welcome her. In fact, they come appreciate her, seeing her. They don wipe. Daniela, God come use Daniela take wipe im mama tears. The hidden cry, secret cry wey she don dey cry ever since for wetin the gbas gbos, the evil ones, the devil don take attack her from different places. Daniela don come, come dey use that, come dey use hanky dey clean im mama tears. E come say im mama, e don come give am joy. E don come give am happiness. Say make im mama relax. So make im mama cool down. Say im dey there for im mama. E say no matter what, make im mama no dey shed tears again for secret place, because they don do things to our beautiful Queen May. She no fit talk am. She no fit even name wetin she don see for Yul and Enugu bag of rice hand. No be small thing. Yet, so Enugu bag of rice no wan give up o. That one still dey do the more, the more. But every day for the thief, one day for the owner. One day be one day. That one, oh, in fact, if we don't know how we want to talk that one, wey God go catch am. But wetin dey make me dey happy na say, Daniela, hey, hey, God go bless you. In fact, this your music career wey you enter so, wey you wan follow this line so, the way God go take dey catapult you, your mama go see you, e go marvel. People go even see you, even your enemy go see you. They go begin dey salute, dey kneel down, dey lie down for you. Na so God wan take do am for you. My people, na this gist I say make I come hala una o. We go dey see for our next video.